Baya brok ang tini hanyo hai norok ni bagai. Khoroksa takok te, khoroksa bukhungni, kubui hamjangma kothomana tubi phaikya. Norok tabukano wansungmai mang production channel no subscribe khlaijak yangi tokhankhe subscribe khlainani tapokdi. O takuk bai o bukhuk puila sinulaimani ingkha. Kaisa melao thangburuo mala lainai sinulaimani. Apuru borok mala laiei. Kobrok salaikya gitai nambarok bona laikya. Oba hakina borok 2-3 mas rombuinai dol hisabe kok salai tonglaikya. 2-3 mas ni pore hingke o takuk o bukhungno hamjago hinai sawi rikha. Apuru o bukhuk bo o takungno kisa kisa sajak tongma bai accept khlaiye rikha. Hakina borokni relationship kahamke no soliwinai wani yarengkha. Oboni yagolo hingke o takuk o bukhungno asuk kiarok khaitaliya. O bukhuk o takungno sengka nung tamo wngkha agile kolok khayo tabuki tamo kolok bo khailiya hini saka. Apuru hingke o bukhungno o takuk jolijagoi sao ari ning ani sabo angno tamni kol khainaisa hanai. Apurke o bukhuk kabui saka o takungno tabuki angni ni sabo se tabuki ning sano siniliya ang asungno no kubui bokhabai hamjak tongmani ning bahai ani bekhano sabai rika hanai o takungno o bukhuk sengka. Apuru hingke o bukhungno o takuk thabra phungchari rikha kutu thangni ning ani ganani ning ani tabu keboya nei atike thabra ri klangai o takuk thangi paikha. Aboni tani dino hingke o bukhuk tesa o takungno bokhabai hamjagoi tongmaba hanyo hai tesa kol khaipikha. Apuru o bukhuk kabui saka ningano kogri male ningano thuya sakno hamjagoi thangnai hinai samai tangmarok biang thangbai ge hinai o takungno o bukhuk sengka. Apuru o takuk o bukhungno saka ari ningano kolta khaidi ani buri tongo hinai kolta nei namar block o dairikha. Apuru ni simike o bukhuk o takuk bai tei kogrok ma saliya nambarok jotono block o dairi baikha whatsapp rok jotono block khairi baikha. Haike no borokni relationship pai thangka. Obona ang norokno kok kwsarna musungo kisasa nungma bai kisasa kok sawoi hamjago ni sama bai kebono kubui bokhareoi ta hamjakdi. Baya brok nor tini ni video no bahai nangjaka video no sajak tongkhe like comment share khlainani tapokdi.